Quale hè chì l'hà fattu? Era u to babbu, u to babbone? L'anu fattu, l'anu compru, cumu s'hè passatu? L'anu fattu. È per avè i soldi per cumprallu, u mo babbone hè partutu à fà à Piazza Vuluntà, quand'ellu hà tiratu u cunsigliu di revisione, hà tiratu u numeru altu. Tandu c'era u numeru altu. Quellu chì tirava u numeru altu ùn partia micca. È u mo babbone hè partutu à Piazza Vuluntà. È quellu l'hà datu i soldi, l'hà datu i soldi. È cù sti soldi hà pussutu cumprà u mulinu. Hà pussutu cumprà u mulinu, sò perchè quandu c'era u mulinu. Dopu u mulinu hè statu trasfurmatu. Quale hè a casa? È cù sti soldi hà pussutu cumprà u mulinu. Chì annata era questa, à pocu pressu? Ah, bè, in l'annate 875, 800, 800, a guerra di 70, u mo babbone hè partutu à Piazza a guerra di 70. È tù dopu sì ingrandatu ind'u mulinu? È u mulinu era pienu di castagne, ci vulia ch'ellu viaghjessi, perchè a ghjente aspettava e castagne per manghjà, a farina per manghjà. È eiu era zitellu, avia 12 anni. Stava notte è ghjornu cù ellu. Solu solu? Solu solu. È cumu facia per manghjà, per fà? Manghjà ùn si ne parlava mancu, manghjà. Bon. S'è voli fà a pulenta a faci, tù ùn voli fà a vita. Facciu a chjave. Hà dettu: a chjave vogliu quella di San Petru chì hè in chjesa di Canavaghja. È hà fattu a chjave. Hà fattu a chjave, quand'ellu hà fattu a chjave, senza vedela, sò passatu à misuralla è quella di San Petru. A listessa findura, a listessa findura. In 2006 mi ne sò cullatu in Parigi per travaglià. Per travaglià, è po aviu digià l'idea di cullà un affare cusì in Parigi, perchè mi sò dettu, Parigi ci sò l'osterie corse è tuttu, ma ùn ci hè micca un'osteria cù u spiritu nustrale, u spiritu nustrale di noi, di u centru. È aghju dettu, emu à fà un'osteria, è s'o facciu un'osteria, l'aghju da chjamà U Mulinu, U Mulinu. Aghju chjamatu u mo babbone, aghju dettu, quandu aghju pigliatu u lucale quì, aghju chjamatu u mo babbone, aghju dettu, Peppè, aghju da apre un'osteria in Parigi, l'aghju da chjamà U Mulinu. Eccu, U Mulinu hè natu in marzu 2015. Accantu à u mio giardinu, parlu di tant'anni fà, mi ricordu d'un mulinu chì facia chè cantà. J'ai voulu planter un oranger là où la chanson n'en verra jamais, là où les âmes n'ont jamais brillé que des grenades et roupillé. Je voulais planter un oranger là où la chanson n'en verra jamais. Il a fleuri et il a donné les fruits sucrés de la liberté. Il a fleuri et il a donné les fruits sucrés de la liberté. Induve u celu chjaru quassù manda à noi e so ghjuventù. Induve hè sacra ogni vita chì và dandu a so fiamma senza parlà. Cum'è una casa in core di tè, induve chì l'esse vince l'avè. È imaginà, è imaginà, è imaginà, è imaginà. È imaginà un mondu. È imaginà un mondu. Là où la terre peut tenir en nos mains, nous apprendre à lier les destins. Là où le ciel vient poser sur ton dos toutes les ailes du pays des oiseaux. Là où les rêves ont un peu de répit, où nos cœurs forgent la vie. Là où l'on prend nos anciens par la main, ensemble on danse à demain. È imaginà. È imaginà. È imaginà. È imaginà. È imaginà.